Sahinggonyo dalam kajian tasawuf, paralu kito mangatahui, yaitunyo martabat solat atau martabat sumbayang namonyo. Adopun yang wajib diketahui bagi urang sumbayang salapan parakaro. Iyo ko iyo sumbayang, mamak jo apak-apak, ado lapan parakaro yang wajib kito ketahui. Seandainyo ndak dapek dek awak, bararti kito badoso. Iyo, Bu? Oh, Mak. Tu mague yo, Mak. Sanjo baru lah metong babaju. Ha. Alai. Yo kadang-kadang yo takatu, tibo di mangaji, kuok tibo tagantuak datang. Yo ndak, pinggang mulai taraso, lutuik mulai panek. Tapi kalau masalah manonton saluang, Mak, laki pukua 4 tagak cimato, eh. Ha, tapi nak mamak siko urang kampuang ambo. Mamak siko ndak, kalau mangaji tu iyo mangaji, kan ndak? Salapan parakaro, Mak, yang wajib diketahui bagi orang solat atau orang sumbayang. Yang partamo, mangetahui zat solat atau zat daripado sumbayang. Apo yang manjadi zat sumbayang, Mak, Mak, apak-apak? Ko iyo awak sumbayang salamo ko, apo zat daripado sumbayang tadi? Bu. Ha, lah sagai ko, ha. Ni sumbayang salamo ko, ha, nyo. Sumbayang urang, sumbayang awak. Iyo ndak? Galang urang, galang lo awak. Pado nan galang urang, awak. Ayo. Ha, baiak. Lah salamo ko alah 60 umua nan Nabi, 80 umua yang kito habiskan. Alun jaleh dek awak zat daripado solat lai lo. Ibaratnyo tu ruku-ruku tagak nan manga jo awak nyo. Ado, yang zat daripado solat adalah tubuah kito nan batin. Jadi, nan zat solat tu tubuah kito nan batin, Mak. Namonyo tubuah nan batin ko, di baliak tubuah nan kasa ado tubuah nan batin. Itu yang dikatokan diri awak nan sabana diri, Mak. Di baliak nan kasa ko ado nan aluih. Sagadang tungkui, sagadang isi. Bara gadang tungkui, Mak, sagadang tu lo isi di dalamnyo. Maliputi sakalian tubuah nan ko, tubuah nan kasa yang diliputinyo. Tu yang dikatokan ibu apak diri awak nan sabananyo. Zat daripado solat, yaitunyo tubuah kito nan batin. Ibu, buah agiahnyo kajinyo. Ndak nak babiai mamak jo ambo, buah agiah je nyo. Bakaji ka ondok-ondokan. Ambo takuik di akhirat bisuak, Pak, Bu. Mondodong kaji ko, ha. Tu nah lah bisuak di akhirat ni ditanyo, eh. Tiang sampean, gitu. Ado bedo hanyo tu. Iyo. Ang lai buya, gitu. Disuruahnyo manganggo tu lah, Mak. Dek karano awak maondo-ondoan kaji, takuik kaji dapek di urang, takuik di urang cadiak pado awak. Abih tu disuruahnyo dek Allah awak mangango gadang, Mak, nyo antak muncuang ko jo basi angek. Aduh, lidah awak ko, awak maondo-ondoan kaji, ndak sampean ka urang banyak doh. Padohal Allah mangatokan, "Balighu ayah." Sampaikan walaupun satu ayat, "Qul haq walau kana muran," sampaikan kebenaran itu walaupun pahit, sampaikan kebenaran itu walaupun angok tantangannyo, awak ka ditembak urang, awak ka dibunuah urang. Namonyo kebenaran tu, tetap kito sampaikan. Nan bana tu, nan bana tu lah nan ka manyalamaikkan urang, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo ndak? Iyo, Bu. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Karanonyo sepi, mangko balagolah sipatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. nampak kudrat dan iradat ko balago. Diambiak lah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu bapak dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Saandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik, labiah dahulu ibu bapak digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu jo apak-apak lagi maaf ambo ka? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, Barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, dalam rangka mengimani Islam, marilah kito samo-samo maningkatkan keimanan dan ketakwaan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kito termasuk kepada golongan orang-orang yang pandai bersyukur atas nikmat dan rahmat Allah, dan agar kito termasuk golongan orang-orang yang sabar ketika Allah berikan ujian dan cobaan. Sebab, ibu-ibu, bapak-bapak, alun sampurno iman awak lai, kalau seandainyo ketiko Allah berikan nikmat dan rahmat, kito ndak pandai mensyukuri lah. Dan juo alun dikatokan iman awak sempurna, seandainyo Allah berikan ujian dan cobaan, kito tidak menghadapinyo dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Iyo ndak? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, iman kito mangkonyo sempurna, iman kito mangkonyo mantap, mangko basaba awak dalam ujian Allah, dan basyukur kito atas nikmat dan rahmat Allah. Sebab dalam hadis kudus Allah pernah berkata, a nan kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yasykur ala ni'ami, wa lam yasbir alal bala'i, fakhruj min tahtis sama, falyatlub rabban siwaya." Apo suaraknyo nan kato Allah dalam hadis kudus, "Siapa orang yang tidak mensyukuri nikmat-Ku dan tidak sabar atas ujian-Ku," kato Allah, "maka keluar saja dari bawah langit ini dan carilah Tuhan selain Saya." Ko Allah yang mangato ko. Dalam hadis kudusnyo, jikalau kito ndak mensyukuri nikmat Allah, indak sabar atas ujian dan cobaan Allah, nan kato Allah, "Keluar dari pado bawah langit dan carilah Tuhan salain Ambo." Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, saba jo syukur ko memang dua roda yang akan maapuang iman awak, yang akan meningkatkan iman awak. Kalau saba kito mantap, syukur awak lah tinggi, otomatis keimanan awak ko mantap lansuang. Iyo, Mak? Lai basyukur, Mak, ateh nikmat Allah? Lai. Kalau nak mangaluah awak dah. Kalau kadang-kadang awak kan mangaluah je namonyo. Apolagi zaman bakini, ibu bapak, kok ujan bakapanjangan, awak maupek juo. Kok paneh ari badantang, awak maupek juo. Kurang hasil tanam-tanaman awak, ibu bapak, awak maupek juo. Padohal dalam Al-Quran, Allah berkata, "Wailul likulli humazatil lumazah." Neraka wil bagi urang yang upek manyarando dalam iduik. Mangkonyo ibu bapak, awak ndak buliah kecewa dan maupek apo yang telah Allah berikan. Karano Allah sadonyo yang mangatur. Iyo ndak? Buruak elok, sakik sanang, ino mulio, itu Allah yang mangatur, ibu-ibu, bapak-bapak. Awak ciek manjalani sajo. Iyo, Bu? Kan ndak bisa bakandak awak, ndak? Ndak dapek landak padi, landak bilah nan babuku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Baa bananyo awak ka bausaho, kalau Allah yang tidak akan mainginkan, ndak ka manga-manga awak doh. Mangkonyo awak tagak jo kaji, sabar selah awak dalam ujian Allah, syukuri nikmat Allah, nikmat Allah, ko iman awak ko langsuang otomatis naik iman awak ko tadi. Iyo, Bu? Baa caro mansyukuri nikmat Allah? Apokoh hanya sekadar mangucapkan alhamdulillah? Kalau mangucapkan alhamdulillah itu hanya sekadar ucapan, siapa orang yang bersyukur atas nikmat Allah itu? Yaitunya orang-orang yang membawa organ tubuhnya untuk beribadah. Matonyo nyo angkuik untuk beribadah, talingonyo nyo bawo untuk beribadah, tangannyo bawo untuk beribadah, kakinyo dilangkahkan untuk beribadah. Yaitunyo solat lima waktu sehari dan semalam ndak pernah nyo lalaikan. Ako tando urang basyukur. Jadi tando urang basyukur tu, ibu-ibu, bapak-bapak, sumbayang ndak pernah nyo lalaian, ndak pernah nyo tinggaan. Ko urang nan basyukur. Tu lai ndak ado doa doh, nak. Ko sagalo amak-amak jo apak-apak ko kan ndak ado sumbayang nan tingga doh. Insyaallah, yo nak. Cuma lalai doh. Nah, dek ulah ka sawah jo ka ladang, manggali di tangah balai, maojek mamiua talingo ndak. Ha, sumbayang luhua pukua 3. Yo nak. Ha, tu kan balai. Hanyo ni ndak buliah amak-amak jo apak-apak tariku sholat. Kalau lah tariku sholat, man taraka sholat muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa orang yang maninggalkan sholat secara basingajo, mangko kapialah sacaro nyato. Abanyo, seandai ko lalai mak, lah abih wakatu dek mauri dunia, awak sholat tetap, tapi dituka usalinyo adaan jo qadaan. Contohnyo, sumbayang subuah. Dek awak pai wirik mandanga kaji, pukua 3 baru ka pulang. Maagu-agu awak. Ruponyo awak takalok gadang, mak, awak tasintak ari lah pukua 8. Baa lai, kalau ndak solat awak, solat subuah, namonyo tariku solah. Abanyo, awak tetap malaksanakan solat subuh, cuman usalinyo batuka jo qadaan. Nan adaan tu awak tuka jo qadaan lai. Iyo, Mak? Ataupun magrib kadang-kadang, maklumlah, karajo tangguang di sawah namonyo, lado masak, jaguang maupia, padi mintak disabik. Kadang-kadang magrib ko lah bilo wakatunyo dek awak. Banyak lah, Mak. Mangko kito tukalah adaan jo qadaan usalinyo. Buliah mangqada solat, Bu? Iyo, Mak? Dia ado mak mangqada salat. Bu, kalau urang kini kan takato lo kaji, eh. Mangqada ko ndak buliah doh. Baa mangko ndak buliah mangqada? Nabi Muhammad tak pernah mangqada salat. Nabi Muhammad mangkonyo ndak mangqada salat, ibu bapak, lantaran salatnyo ndak ado nan tingga. Tu mangko ndak mangqada salatnyo. Nabi tu sajak sumbayang dijapuiknyo, ibu bapak, tanggal 27 Rajab, di usianyo 53 tahun, baliau manyapuik solat. Sajak katiko itu sampai baliau maninggal dunia, solatnyo ko ndak ado yang tertinggal doh. Mangkonyo Nabi Muhammad tu ndak ado nyo malaksanakan qada. Kenapa demikian? Karano solatnyo ndak ado yang tingga. Nan awak salaku umatnyo baa? Dalam kitab fikih, awak dianjurkan untuk mengqada. Namonyo, sumbayang awak banyak nan tingga. Iyo, Bu? Ko amai-amai ko sampai kini umua awak ado sumbayang nan indak tingga ko? Ha? Sajak balia barakah sampai kini full sumbayang ndak ado tingga? Ado? Ado nan tingga? Ai, iko ndak ado santiang nah mamak pado ambo mah. Ambo banyak tu ambo tingga mah. Kadang-kadang, yo maklumlah, maso mudo saisuak di ati gadang, malala ilia jo mudiak, bagadang tiok malam, ha, kadok sumbayang tingga. Ha, mangkonyo awak qada solat awak. Di ba, orang yang bersyukur itu adalah orang-orang yang mendirikan solat, yang tak pernah melalaikan solat lima waktu sehari dan semalam. Iko ditentukan dan diwaktukan dalam Islam. Yo, Bu? Sakali sumbayang tingga, Mak, ndak tabayia laki mati doh. Bara lamonyo awak bapanggang dalam narako? 100 tahun. Bayang, Mak, dah. Ciek sumbayang tingga sajak baliah baraka sampai angok puduik. Ndak talakik mangganti nan ciek tu doh, Mak, jo apak-apak. Bara lamonyo awak disapua dalam narako nanti, yaitunyo 100 tahun lamonyo. Mangkonyo awak urang lamo-lamo ko, ibu apak, sumbayang 40 dianjurkan, yaitunyo dibuek sumbayang duo kali. Ha tu, adaan ciek, qadaan ciek. Sudah sumbayang luhua, ha, yang hadir, sumbayang adaan namonyo, ha, salam awak, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kama awak baliak? Awak laksanakan lo solat qada lai, sumbayang zuhur yang awak qada. Abih ko asar takatio, 40 ari, 40 malam, awak lah maansu utang awak kapado Allah Subhanahu wa Taala. Dengan harapan nanti ibu apak aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang. Labiah carito tentang dunia, Mak, batuka jo akhirat. Pambukuan solat awak, ndak ado solat kito yang katinggalan lo. Barasiah sadonyo, panuah full solat awak. Mangkonyo ndak akan disiksa kito di Allah nanti di kampuang akhirat. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Akolah bukti tando urang basyukur, yaitunyo sumbayang ndak pernah nyo tinggaan doh. Kadang-kadang urang mangecek, "Oh, syukur tu kan mamaco alhamdulillah." Makan duo kali tambuak, ah, alhamdulillah. Itu lafaznyo tu, Mak, mengucapkan lafaz syukur. Kalau nan basyukur nan sabananyo, yaitunyo organ tubuah awak ko diangkuik untuk beribadah kapado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab, Mak, awak dijadikan Allah, ibu bapak, hanya untuk beribadah. Iyo, Bu? Untuk awak diubik Allah. Yaitunyo untuak maingeknyo patang pagi, siang jo malam. Siapa di antara hamba-hamba Allah ko yang paling banyak mangingat Allah, mangko inyolah nan paling mulia di mato Allah. Ba, dek baibadaik tu awak maingek Allah. As-salatu li zikri, solat itu bagi mangingat Aku, nan kato Allah. Di sumbayang tu, alah maingek Allah awak mah, walaupun ndak full awak maingek Allah. Iyo, Bu? Allahu Akbar. Iyo lai putuih maripaik kapado Allah. Sebab nan solat ko mi'rajnyo orang mukmin. As-salatu mi'rajul mukmin. Solat itulah mi'rajnya orang mukmin. Ketiko kito angkat takbir, Allahu Akbar, awak lah mi'raj tu. Aduh, awak lah manemui Allah Subhanahu wa Taala. Lah lanyap pandangan ka tubuah, lah lanyap pandangan ka alam. Nyato kito mangingat Allah, samato Allah-Allah yang kito ingat ketiko kito angkat takbir. Sekurang-kurangnyo awak sumbayang, katiko awak angkat takbir tu, iyo sabana bulek maripat kapado Allah, ibu bapak. Beko ko malewa, beko ibarat kapalo oto tu ko baa lai. Iyo, Bu? Iyo, wakatu maoco takbir tu lai full awak maingek Allah. Lai. Allahu Akbar. Wah, baco usalli sabalun nah, usalli fardaz zuhri nah. Arba'a rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Di dalam urunan salapan tu lah niat kito pasang. Takabia sudah, Lapeh sudah, takabia salasai, niat pun sudah lo sakali. Tu yang dikatokan niat. Awak kato awak angkat takbir tu, iyo sampurno kito mangana Allah Subhanahu wa Taala. Iyo ndak takana dunia doh. Iyo ndak takana sagalo arato doh. Hanya samato Allah yang kito ingat. Sakurang-kurangnyo solat takatu. Iyo, Bu? Nah, beko lah takabia tu. Allahu Akbar. Mulai mambaco inni wajjahtu wajhiya sampai mambaco Al-Fatihah. Namonyo ibilih, ibu bapak, nan ka mangoda awak jan pul kito maingek Allah, ah, siko mulai nyo mangoda awak. Nyo bayangkan dunia nyo kanan, anak cucu awak sagalo macam lah, sahinggonyo ndak bara kito mangingat Allah lai. Ah, sahinggonyo dalam kajian tasawuf, paralu kito mangatahui, yaitunyo martabat solat atau martabat sumbayang namonyo. Ado, adapun yang wajib diketahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Iyo ko iyo sumbayang, mamak jo apak-apak, ado lapan parakaro yang wajib kito ketahui. Seandainyo ndak dapek dek awak, barati kito badoso. Iyo, Bu? Oh, Mak? Tu magu yo, Mak. Sanjo baru lah metong babaju. Ha. Alai. Yo kadang-kadang yo takatu, tibo di mangaji, kuok tibo, tagantuak datang. Yo ndak, pinggang mulai taraso, lutuik mulai panek. Tapi kalau masalah manonton saluang, Mak, laki pukua 4 tagak cimato, eh. Ha, tapi nak mamak siko urang kampuang ambo. Mamak siko ndak, kalau mangaji tu iyo mangaji, yo ndak? Ah, salapan parakaro, Mak, yang wajib diketahui bagi orang solat atau orang sumbayang. Yang partamo, mangetahui zat solat atau zat daripado sumbayang. Apo yang manjadi zat sumbayang, Mak, Mak, jo apak-apak? Ko iyo awak sumbayang salamo ko, apo zat daripado sumbayang tadi? Bu? Ha, lah sagai ko, ha? Iyo sumbayang salamo ko, ha, nyo. Sumbayang urang, sumbayang awak. Iyo ndak? Galang urang, galang lo awak. Pado nan galang urang, awak. Ayo. Ha, baiak. Lah salamo ko alah 60 umua nan Nabi, 80 umua yang kito habiskan. Alun jaleh dek awak zat daripado solat lai lo. Ibaratnyo tu rukuk-rukuk tagak nan manga jo awak nyo. Ado, yang zat daripado solat adalah tubuah kito nan batin. Jadi, nan zat solat tu tubuah kito nan batin, Mak. Namonyo tubuah nan batin ko, di baliak tubuah nan kasa ado tubuah nan batin. Itu yang dikatokan diri awak nan sabana diri, Mak. Di baliak nan kasa ko ado nan aluih. Sagadang tungkui, sagadang isi. Bara gadang tungkui, Mak, sagadang tu lo isi di dalamnyo. Maliputi sakalian tubuah nan ko, ah, tubuah nan kasa yang diliputinyo. Ah, tu yang dikatokan ibu apak diri awak nan sabananyo. Zat daripado solat, yaitunyo tubuah kito nan batin. Ibu, buah agiah nyo kajinyo. Dak nak babiai mamak jo ambo, buah agiah je nyo. Kaji ka dondon-dondoan. Ambo takuik di akhirat bisuak, Pak, Bu. Mandondon kaji ko, ah. Tu nah lah bisuak di akhirat ni ditanyo, eh. Tiang sampean, gitu. Ado bedo nyo tu. Iyo. Ang lai buya, gitu. Disuruahnyo mah nganggo tu lah, Mak. Dek karano awak maondo-ondoan kaji, takuik kaji dapek di urang, takuik di urang cadiak pado awak. Habis tu disuruahnyo di Allah awak mangango gadang, Mak, nyo antak muncuang ko jo basi angek. Aduh, lidah awak ko, awak maondo-ondoan kaji, ndak sampean ka urang banyak doh. Padahal Allah mangatokan, "Balighu ayah." Sampaikan walaupun satu ayat, "Qul haq walau kana muran," sampaikan kebenaran itu walaupun pahit, sampaikan kebenaran itu walaupun angok tantangannyo, awak ka ditembak urang, awak ka dibunuah urang. Namonyo kebenaran tu, ah, tetap kito sampaikan. Ah, nan bana tu, nan bana tu lah nan ka manyalamaik urang, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo ndak? Iyo, Bu? Iyo nan bana. Nan bana ko, ibu bapak, dari Allah. Kebenaran daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala, ah, iko nan awak sampean ka urang banyak. Kalau dalam Al-Quran, surah Asri, yo ndak? "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabri." Ah, tu, berusialah dengan kebenaran dan berusialah dengan kesabaran. Tanyo, awak mambarikan nasihat, wasiat tentang kebenaran, kebenaran yang akan menyelamatkan umat di muko dunia ko. Ah, mangkonyo ndak buliah awak manonton kaji doh, Bu. Urang takuik lah nyo ko. Mano aja nak cadiak nyo pado den. Cadiak nyo pado den ko. Indak paralu lo, Mak. Ko dapek anaknyo ibarat kito mangaji, cadiak nan murid pado guru. Iyo, Bu? Guru tu bangganyo punyo anak murid ko hebat, Pak, Bu. Angku Syekh Abdul Rauf, ibu bapak yang di Banda Aceh tu, insya Allah bulan 12 kito pai ziarah ka situ mah. Tanggal 18 nanti, Pak, Bu. Inyo suatu kebanggaan, dinyo anak muridnyo Angku Syekh Burhanuddin. Yaitunyo balimo samo barangkek di Minangkabau manuju Banda Aceh, Pak, Bu. Siapa yang dibanggakan dek Syekh Abdul Rauf? Yaitunyo Angku Syekh Burhanuddin. Bangganyo punyo anak murid. Ah, tu, santiang murid pado awak. Iyo, Bu. Lah, ma sampaiannyo gaji. Ndak paralu babiaik naik doh. Ko be tu ancak bana, supayo batali, yo ndak? Ah, zat daripado solat, yaitunyo tubuah kito nan batin. Yang kaduo, mangatahui sifat daripado solat atau sumbayang, yaitunyo rukun 13. Jadi, zatnyo tubuah kito nan batin, sifatnyo rukun 13, atu ibu bapak pemahaman kajian awak dalam malaksanakan ibadah. Ko lah tantu dek awak, mamak jo apak-apak, baru taraso lamaknyo sumbayang. Baru taraso rindunyo kito dari solat, dari waktu ka waktu malaksanakan solat, ibu bapak. Ah, rukun 13 tu sifat daripado solat tu. Yang katigo, mangatahui daripado hakikat solat atau hakikat sumbayang, yaitunyo manyambah Allah. Jadi, nan sabana sumbayang tu, ibu bapak, adalah manyambah Allah. Manyambah Allah ko bukannyo limo kali sahari samalam, 24 jam kito manyambah Allah. Cuman dalam kajian kito, nan solat tu diwaktukan dan ditentukan limo kali sahari samalam. Zohor, asar, magrib, isya, subuh. Iko namonyo diwaktukan dan ditentukan. Karano gunonyo dek Nabi ko, Pak, Bu, di Allah sabagai untuak latihan awak. Jam latihan awak limo kali sahari samalam, solat awak mangingat Allah, di awak lah latihan limo kali dalam sahari samalam, yang pado akhirnyo awak dawamun bizikrillah lai, bakekalalan mangingat Allah. Solat awak ko 24 jam lai, manyambah Allah 24 jam lai, di ma pun sajo kito barado, duduak di lapau, sadang maampean pangkua di tangah sawah, sadang manyabik padi, sagalo macam karajo dunia awak, namun makrifat kito ndak pernah lupo kapado Allah doh. Walaupun muncuang kito katawa, walaupun awak maota-ota jo urang banyak awak, namun makrifat kito ndak pernah putuih kapado Allah. Ako nan sumbayang nan sabananyo, mamak jo apak-apak, yaitunyo manyambah Allah tu 24 jam waktunyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Mamak kalau lah sudah sumbayang, di takana tu nan lah lai. Ai. Iyo bana tu. Ko iyo santiang mamak. Iyo, sumbayang tu bagi latihan tu. Supayo sasudah solat, awak taruih maingat Allah. Ndak lupo awak tu, Mak. Hati awak taruih bermakrifat kapado Allah. Allah, Allah, Allah. Ndak bisa dibayangkan, ibu apak. Raso nan manih gulo, ibu apak, ndak bisa, Pak. Hanyo dirasokan nyo bisanyo. Ah, itulah tingkatan yang harus kito cari. Awak bisa marasakan Allah tu. Awak taruih bermakrifat kapado Allah, walaupun kito tidak malaksanakan solat. Iyo, Bu? Sebab itu yang dicintai Allah, Pak, Bu. Saudara lah yang kaampek, mangatahui yaitunyo buah dari solat. Apo yang dikatokan buah solat atau buah sumbayang? Yaitunyo mambiasokan diri mahadok ka kampuang akhirat. Di tando sumbayang lah babuah, ibu apak, banyak awak takana akhirat. Duduak bamanuang, ibu apak, tabayang dek awak nyampang ko singkek aja paminto. Malaikat mauik datang manjapuik, nan punyo datang mancabuik, mananam datang mancabuik, nan punyo datang manjapuik. Tabayang dek awak di baliak papan nan salai, ibu apak, liang lahat garan namonyo. Kok lai banyak amalan maso iduik di ateh dunia, ibu apak, sananglah kito di alam barzah manunggu kiamaik tibo. Tapi nyampang, ibu apak, ibadah nan sayuik-sayuik sampai, amalan nan kurang-kurang. Ah, di liang lahat manunggu kiamaik tibo, awak mandarita dan diazab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alah agak kadok wak mangana iduik nan bakian. Tabayang pulo lo bisuak urua di padang mahsyar. Tabayang pulo nasib kito di timbangan nanti. Tabayang pulo dek awak, awak malintasi jambatan Siratal Mustaqim. Yaitunyo kito lah banyak takana iduik di akhirat nanti. Itu patando solat kito lah babuah. Tapi indak takana amik akhirat awak tu, sumbayang lai, tapi pangana kareh ka dunia. Alun babuah sumbayang lai tu, Mak. Baa oto nan ka batuka, baa umah nan ka rancak, baa sawah nan ka tabali, ladang nan ka batambah, itu jo pangana awak, walaupun awak lah solat. Tapi kito ndak bara mangana kampuang akhirat, barati solat kito alun babuah lai. Anyo, rasio buhua di nan punyo ibu bapak di kito masiang-masiang tu nyo. Awak yang marasokan, badan nan sabana itu, kadok di mangana akhirat tu indak ko lah. Kito yang marasakan ibu bapak. Ibanyo, iyolah kito ansua-ansua mangana-ngana akhirat lai. Iyo, Bu. Apolagi amak-amak nan gaek-gaek ko. Ibaraik matoari ampiang ka tabanam ko, Mak. Nyampang ko, bakato Datuak Parapatiah nan sabatang, eh. Si cici rimbo basautan, ayam baransua pulang kandang. Nyampang ko mambaleh abang di surau, tando mugarik nan lah masuak. Alai, Mak. Kito lah mulai hidup baru untuak akhirat. Mangkonyo di sisa umur kito nan sangenek, mungkin 3 tahun tingga, antah 4, 10 paliang lamo. Ah, jan kito sio-siokan umur kito nan saketek ko. Hanyut awak berzikir kepada Allah. Hanyut awak di lapiak sumbayang, ibu bapak, menghabiskan waktu awak beribadah kepada Allah. Cukuik maso mudo awak, awak lah rakus jo dunia, ndak tantu ujuang pangka lai jo mudiak doh. Iyo dunia nan awak pikiannyo. Anak awak nan ka makan, bini awak nan ka makan, keluarga kito nan yang kito penuhi kebutuhannyo. Nan kini badan lah tuo, ibu bapak, ndak itu nan ka dipikia lai. Anyo lai, kito manghadapkan diri kito ka Allah lai. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ko amak-amak ko, alhamdulillah, sado alah, eh. Ko sado nanti, Bu, ko iyo lah mangana iduik ka mati, mangkonyo. Iyo. Iyo, ko lah mangana iduik ka mati, ko ndak mangana kamari nak, mai-mai, ya? Calalok baluang rumah lai. Alah, caramah ka didangan. Siap, ya, mungkin Imam Sidi tantu di dia tu nya. Kan ado urang takato, "Siap, ya?" Ko Imam Sidi, "Oh, ko Imam Sidi, tantu di dia tu nya." Pailah kau sorang. Pailah kau sorang, cek. Ya, Bu. Sudah lai. Yang kalimo mengetahui, yaitunyo siapa yang menyembah. Jadi, ibu bapak, dalam kito sumbayang ko, awak tahu sia yang manyembah. Kalau ndak kenal awak siapo nan manyembah, mangko takkan pernah kito marasokan nikmatnyo solat tu. Hanyo awak juo nyo awak nan kato awak rukuk tagak. Iyo, Bu? Sia nyo? Yang manyembah, yaitunyo si ujub am. Aratinyo ujub am itu, yaitunyo sipaik Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Iko yang dikatokan ujub am, sifat Allah nan tujuah. Iko yang manyembah Allah. Dalam iktikad dan makrifat dalam solat, ibu bapak, iyo itu yang manyembah Allah dalam iktikad dan makrifat. Ado hayat. Aratinyo iduik. Ado hayat Allah, mamak jo bapak. Sifat Allah hayat tu yang manyembahnyo. Kok nyampang tadanga di amak-amak dalam sumbayang, ko a nan malantong sagalo macam lah. Knalpot Honda R King nan tadanga dek awak, danguang oto manangek di Selayang bagai. Ataupun urang basurak-surak di lua, awak dalam manyembah Allah mah, a tu sia yang mandanga tu? Yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat Allah dalam diri awak mah, a itu ibu bapak. Ketiko kito malihat Allah yang mamandang, basar Allah ibu bapak yang ado di ain sabita ko. Ketiko kito berkeinginan, kehendak Allah, mak, sifat Allah namonyo iradah. Ketiko awak mampu rukuk tagak, ibu bapak, dari rukuk awak bangkit i'tidal, dari i'tidal kito ka sujud, dari sujud awak duduak antaro duo sujud. Ado dalam iktikad dan makrifat ibu bapak, yaitunyo sifat Allah yang banamo kudaraik, yang ado dalam diri awak, yang tajali kapado Muhammad. Dalam iktikad dan makrifat kito dalam solat, yang manyambah itu adalah sifat Allah nan tujuah, ujub am namonyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kok sumbayang mamak, Allahu Akbar, mato awak kan nampak tampek sujuik. Mangkonyo kiblat tu tigo, Pak. Kiblat dada, kiblat mata, kiblat hati. Kiblat mata ka tampek sujuik. Ndak buliah mato awak malewar. Mamak kadang-kadang cik batua lia sumbayang. Bapak, kin saruang kawan ka dicaliaknyo. Baju batiak kawan nan dicaliaknyo. Liek no. Ka tampek sujud. Makruh ibu bapak dalam kitab fikih, makruh mamejamkan mato. Jadi kalau sumbayang mamak jo bapak tu piciang cik mato tu makruh hukumnyo. Baa mangko makruh? Ilang kiblat ciek, kiblat mata ka tampek sujuik. Cuman ado lo pandapat ulama, mamak jo bapak, buliah awak mamiciang ciek mato awak dalam solat, kalau sakiranyo mamiciang mato tu mangkonyo tabuak maripaik kapado Allah. Lah dipiciang mangkonyo ka nampak, dinyalahan mangkonyo ka ilang. Apanyo? Dipiciang mato awak dalam solat. Itu yang labiah mantap maripaik awak rasonyo. Buliah awak mamejamkan mato. Ndak mamejamkan mato lalok lah, Mak. Kan ganjia dah mamak ko. Hah. Lalok kecek. Kok lalok, yo piciang mato ni. Iba. Jadi, ibu bapak, sandak dilainyo awak, iyo mato tu dinyalangan, dicaliakan ka tampek sujuik awak. Iyo, Bu? A namonyo kiblat mato ka tampek sujuik. Kiblat dada ka Ka'bah di Makkatul Mukarramah. Ka sinan kito adon dado awak. Kiblat hati, hati punyo kiblat lo, kama kiblatnyo? Kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Din hati tu, ibu bapak, kiblatnyo kapado Allah, mato ka tampek sujuik, dado kapado Ka'batullah, itulah nan kiblat tu tigo, ibu bapak-bapak. Jalan dah sadoalah tu. Mato andak nyalang, awak mancaliak tampek sujuik awak. Dado awak madok ka Ka'batullah, nan hati kito ndak lupo jo Allah. Dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Hati kito per detik mengingat Allah, ibu bapak, ndak lupo Allah gak samiang, gak sakalam dinyo doh. Mangkonyo para-para wali Allah, Pak, orang-orang yang sudah sampai kapado Allah, malupoan Allah inyo nan paniang. Awak kan maingek Allah, awak nan susah. Nak dikiciang ci mato, nak iyo takana tu nak lah awak ni. Ini tu taikuak. Lado sakaruang ni nak nampak. Apolai lado maha kini, 70 ribu sakilo. Ha, kalau pulang parak ado sumbayang. Eh, gasak karuang tadi. Ayo. Iyo nak, Mak? Ambo nak ado takatu, nak manuduah mamak, ka ambo doh. Ado juo tajadi di badan diri ambo mah. Sabab, kito samo-samo barusaha sampai kapado Allah. Kito urang muhtasab baru, Pak, Bu. Kito kelas kito kan tigo tu. Mubtadi, muhtasab, muntahi. Kalau mubtadi orang yang baraja-raja ibadaik. Urang sumbayang ni sumbayang lo. Urang mubtadi namo urang baraja. Lah ukur tagak mayang lalu. Ha. Ko urang mulo-mulo ko mubtadi kelas. Naiak satingkek kateh muhtasab lai. Apo yang dikatokan muhtasab? Orang yang beribadah, inyo ndak sampai kapado Allah. Iyo nyo mancari Allah, baa nyo ndak dawamun bizikrillah, inyo berkekalan maingat Allah. Nyo mancari titiak yang anam, Pak, Bu. Ado titik ko nan ka dikaja dalam kajian tasawuf, ibu bapak, sambilan titiak banyak, eh, tujuah banyak titiak. Awak paliang kurang, ibu bapak, tibo di titiak anam. Apabilo awak lah tibo di titiak anam, ibu bapak, untuak nan katujuah tu, pinggaik datang di ateh nan ka megang awak kateh lai. Rahmat Allah yang ka maelo awak lai. Apanyo? Kito bausaho sampai di titiak anam. Kalau lah tibo mama jo papa di titik anam tu, tu alah mah. Yo. Titik anam, limo, ampek, tigo, duo, satu. Ha, ko lewati ko dulu ko. Kalau alun terlewati nan limo titiak tu, ha, mustahil awak akan sampai di titik anam. Apo paralunyo kito mangaji, ibu-ibu, bapak-bapak? Awak mancari itu lai. Tingkatan awak tu nan ka awak cari lai, kelas awak di mato Allah, bukan di mato urang banyak. Cubo kalau kaji ketuhanan, kito ndak di mato urang banyak doh, Mak. Iyo, Bu? Oh, baa mulia di mato urang banyak, nah itu nan ka dicari tu lai. Oh, awak hebat nanyo urang, awak santiang nanyo urang, nah itu nan ka awak cari tu lai. Awak mancari kelas awak apo lai? Kelas yang titik nomor anam, ibu bapak. Ah, mangkonyo mangaji ka Tuhan ko bukan karano urang lai. Pernah basuo Pak Bu dalam kitab tasawuf, kitab Hikam bacaliak. Seorang yang mengamalkan suatu amalan atau doa atau zikir atau bacaan apo-apolah nyo amalkan, tujuannyo mangamalkan suatu doa, supayo nyo ndak kiramaik, supayo urang banyak bapaliang ka inyo mangaji, panatik urang banyak ka inyo, mangaji urang kasaluruahan ka inyo, ibu bapak, tujuannyo ndak kiramaik di mato urang banyak. Kato Allah, neraka jahanam lah tempat anda, ni kato Allah. Nah, bayangkan tu. Ibu, diagiah doa rubiah ciek. Diaman awak. Aneh awak mamandoa ko, ndak kiramaik. Ndak suatu yang aneh tajadi di badan diri awak, bapaliang urang banyak ko ka awak sado, mangaji urang jo awak kasado alah. Takah tu niaik itu ibu bapak dalam mangamalkan suatu pangamalan, kato Allah, neraka jahanam tempatmu. Ibu. Ui. Pak, ma kue, Mak? Ini nampak yang boleh, Pak. Lai. Yang mamak ko diayah-ayah, senek lah. Lai magui. Walai. Walai gaek ko takah itu tu nyo. Ko mangaji maso tuo, irek mukie di ateh aia. Kok baraja wakatu mudo, ibarat baraja di ateh batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Kalau lah gaek mangaji, itu lah takah. Diajaan ciek kaji, dapek pangka ilang ujuang. Ha. Buya suruah mapa tu, ulang dek Buya. Buya ni tutuah urang ulang. Ha, Buya atau apa nyo andi je baru. Yo, alai. Maso mudo, tataha karajo awak. Yo nak, lah gaek baru takana lah ngaji. Piala merah lah, biarlah terlambat daripada tidak sama sekali. Sebab batasan untuak ilmu ko ndak ado doh. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Lah di baliak papan nan salai baraja jo lai, Mak, bayanglah tu. Tapi picayo Mak tu. Urang dalam ati tu baraja jo lai. Ah, namonyo talakin namonyo. Di ma talakin urang mati, talakin maik tu maaja urang mati tu, Mak. Baa mangko baaja, takalok bajago lupo baingekan. Weh, pulan bin pulan batakaituan, Mamak. Bapacian tu tantang mejan tu, ah. Kalau di bawah talakin 7 ari namo tu. Sahari nyo takubua mamak jo apak-apak tu batalakinan kalimo wakatunyo. Lah talakin umah je lah. Ado rumah je nyo tu nah lah, tantu je nyo mereka tu lah. Nyo sariaknyo baturuik ka lokasi mah. Kok subuah jo subuahnyo. Ha, tu labai nan barampek tu, ibu apak, kalau di Piaman tu labai barampek namonyo. Ha, tu nyo kumandan daripado labai nan 20 ah. Labai duo kalau duo angku. Labai pangatuo, labai nan barampek. Kalau labai pangatuo, ibu apak, karajonyo ka maundang urang siak mangaji. Kok pulang kanakan di rantau ka mandoa dakaik, atau padi masak di sawah, pulang mak ka mauleh dakaik, labai punyo kajo. Labai dulu lah, Mak. Ah, kumandannyo labai nan barampek, Mak. Ah, karajo labai nan barampek ko, mancabian kapan, manyolatkan jenazah, beko mantalakinkan 7 ari, 7 ari batalakinkan mayik ko. Baturuik ka kubuanyo. Oh, ko urang tu mati balantak, sagalo macam mati bagayuik, tetap pai ka kubuanyo. Mano kalinyo? Ari adiak tu indak. Iyo. Otak mak yo ndak? Nah, biasonyo talakin tu 7 ari, namonyo talakin 7 ari, masa 3 ari, yo. Iyo, itu 7 ari mah, 7 ari, 7 malam tu, kalimo wakatunyo, labai nan barampek tu, kalau subuah mak, talakin sumbayang subuah namonyo, 4.30 ku labai tu bangkik umah tu. 4.30, alah mulai tu. Tu mangkonyo labai nan barampek tu pangangkatannyo, wakatunyo diangkek jadi angko labai barampek tu, dibalian payuang, dibalian sipatu bot, dibalian senter, ha, dibalian pisau, pialambak. Ah, gunonyo, kok ujan aia payuang lah dibalian. Oh, kok takuik samak sapatu bot gadang. Ha, namo rumah aja dah. Itu di bawah. Ha, tapi sabananyo, talakin tu walaupun di musajik nah awak baco, tetap Allah sampaikannyo. Sabab Allah tu ndak ado nan jauah dinyo dah. Cuman lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang, lain nagari, lain lo caro. Ha, joko mah tu babeda tu kampuang awak, Buya. Ha, iyo beda. Ha, di bawah tu nyo bagian ka Padang Magek, ibu bapak talakin ko rumah nyo. Ha, bawa talakin rumah Padang Magek, sini dulu katumu tingga Padang Magek. Tapi lah lagi 7 hari, surau mah talakin nyo. Basinan lo tradisinyo. Ah, kalau di bawah, iyo ndak, muah doh, Mak. Iyo baturuik ka kubua tu kalimo wakatunyo. Ah, iyo lah tu. Jadi, bah, kadang-kadang angku labai ko, ibu-ibu, apak-apak, kadang-kadang tabukak kasafnyo katiko mantalakinan. Dibaconyo doa tu ari, paciannyo tantang meja nurul lah buku darah lah tu. Model bacakang, batuntang, batulatui ka kapalo ka ditinju. Urang ah. Tapi caliak angku labainyo. Kan ado lo mamak jo apak yang Allah bukakan. Tarang lo. Ah, mangkonyo, katiko awak mantalakinan tu, awak maajan kenyo ko takalok dijagoan, ko lupo diingekan. Eh, Pulan bin Pulan. Sabanta lai tibo mukaluak Allah duo urang. Kok tibonyo beko jan cameh jo ganta lo. Samo tu nyo mukaluak Tuhan lo tu mah, samo yang tu nyo, jan cameh lo ang tu. Ha, kok batanyo nyo beko ah, mar buka. Sia Tuhan, mangko kecek lo Allah. Ah, itu namonyo takalok bajago lupo maingekan. Tadanga lo, Mak? Kawan kini ndak cayo nyo tu doh. Tindak. Sa iyo urang lah mati bisa lo nan ngawang iduik. Cayo den tu. Atu urang ndak tantu dikaji tu mah. Atu kajinyo syariat sajo, inyo ndak mamandang di baliak nan kasa ko ado nan aluih, di baliak dunia ko ado akhirat. Apo yang dikatokan akhirat? Alam kubur tu lah pintu dari pulo akhirat. Katiko awak lah maningga, katiko awak lah mati, awak lah masuak kapado alam kubur, alam barzakh sama dengannyo, tu lah pintu dari pulo akhirat. Ha, di sinan lah mulai kito ibu apak diproses, sagalo macam yang kito karajoan di dunia ko, sinan lah mulai kito nikmati. Kurang rajin baibadaik awak, ibarat duyan lah manimuak buah. Kurang bangkang awak, di sinan kito lah manarimo lo pambalasannyo. Ha, di alam barzakh tu lah mulai kito manarimo apo yang kito tanam di ateh dunia ko. Kito baliak ka kaji baliak. Yaitunyo, nan kabara lai, nan katujuah, mangatahui siapa yang disembah. Yaitunyo si wujud muhad, aratinyo zat Allah yang laisa kamisli syai'un, tiada seumpamonyo Allah sesuatu juo. Nan manyambah sipaiknyo, nan disambah zatnyo. Antaro sipaik dengan zat ndak bapisah doh. Di mano ado zatnyo, di sinan ado sipaiknyo. Di mano ado sipaiknyo, zatnyo ado di sinan. Mantaro sipaik dengan zat, inyo takkan pernah berpisah doh, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Dibareng ka badan diri ambo, Mak, zat jo sipaik tu, ha. Nan ma nan zat di ambo, Mak? Cubo di ambo ko, ma nan zat di ambo? A nan zat di ambo. Jadi kan tu nah lah, kini lah diang ka kito manusia ko. A nan zat dari awak. Wah, dari siko sampai ka pangka kaki, zat namonyo. A nan sipaik di ambo, Mak? Karajo ambo, lalok, jago, makan, minum, lalok, ka sawah, ka ladang, ka balai, mandanga kaji. Ah, tu sipaik tu. Nan zat ko, Mak, dari siko sampai ka pangka kaki, zat namonyo. Nan sipaiknyo parangai tubuah kasa ko lah. Tubuah ko, ah, parangainyo tu, ah. Ah, takah tu lo Allah, Mak, nan zat jo sipaiknyo ibu bapak ndak akan bapisah doh. Parangai ambo jo batang tubuah ambo bapisah ndak? Tapi bisa-bisa lah. Parangai ambo jo badan ambo malah pisah. Ko badan ambo ko, ah. Nan sipaik ambo manga? Congkok ngota kini ko lah sipaik ambo ko. Di mano tubuah kasa ko ado, sipaik ambo ado sinan. Kama ka pai tubuah kasa ko, mamak jo apak-apak, zat nan sipaiknyo salalu mangikuti. Karano apo? Nyo ndak carai pisah dibuek antaro zat dengan sipaik. Ah, mangkonyo nan Allah bantuak tu juo, nan sipaiknyo tu juo yang manyambah zatnyo ibu bapak, antaro zat dengan sipaik ko memang ndak berpisahnyo doh. Sacaro iktikad dan makrifat, awak dalam solat ibu bapak yang manyambah zat adalah sifat Allah sendiri. Yang disambahnyo adalah Zatul Buti, zat samato-mato, ibu-ibu, bapak-bapak, yang laisa kamislihi syai'un. Perhatianlah tu. Ha, tu baru taraso lamak sumbayang dek awak lai tu. Dek awak lai tu, abih awak. Kecek awak jo nan santiang, awak jo nan hebat, lu lai. Iyo, Bu? Satu lai, mengetahui apo yang dipersembahkan, yaitunyo a'yan karajiah dijadikan a'yan sabitah, nan kasa dijadikan nan aluih. Aduh, dimasuakan saruang ka dalam pisau, ibu bapak, kok pisau masuak saruang lah hal yang biaso. Tapi nan saruang masuak ka dalam pisau, ibu bapak, tubuah kasa ko lanyok kapado tubuah nan aluih. Hanyo, nyato Muhammad a'yan sabitah yang badiri, ibu bapak. Sacaro iktikad dan makrifat lah abih tubuah kasa, mak, nyato tubuah aluih lai. Atu nan yang dipasambahkan dalam kito sumbayang, ibu bapak. Ndak ado tubuah kasa ko lai. Habis. Hanyo, nyato a'yan sabitah Muhammad sama dengannyo. Ah, baru nan kalapan namonyo mangatahui tampek manyambah. Yaitunyo, di Daratul Baida, aratinyo Daratul Baida itu, cahayo yang aniang daripado nan aniang lagi jaraniah, sangaik jaraniah, yang elang gumelang cahayonyo. Sajak di ampu kaki sampai ka ubun-ubun, tarangnyo lalu ka langik nan katujuah, taruih ka tiang aras. Yang elang gumelang cahayonyo, itulah ruponyo tubuah kito yang diliputi di sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ani ma awak tagak manyambah, yaitunyo di Daratul Baida. Apo yang dikatokan Daratul Baida? Yaitunyo cahayo yang aniang daripado nan aniang, lagi jaraniah sangaik jaraniah, yang elang gumelang cahayonyo. Di sinan ki ibu apak tampek kito manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako lah mode tu duduak kito sumbayang, ibu apak, baru taraso lamak kito sumbayang. Takuik awak maninggaan sumbayang, rindu awak dari waktu ka waktu. Sudah main luhua mande, lamo asa masuak e. Lah sudah sonde, magrib, bako lamo. Awak manganggap solat ko bukan anak tiri lai, anak kanduang lai. Kadang-kadang ibu apak, dek awak sumbayang ko kan dianggap anak tiri dek awak. A nan kontan arato, a nan kanduang pitih. Sumbayang dianggap anak tiri. Iyo ndak? Jan dianggap sumbayang ko anak tiri, mak, nan kanduang sumbayang ko. Yo, Bu? Ni nan kanduang dek awak. Tibo luhua, lai wak sambuik ka datang luhua tu. Lai wak nanti ka datangnyo. Kadang awak luhua tibo, alai lengah cangok je. Wah, abang urang tabang ambuih lah, yo, tu iyo tu. Badateh-dateh ajo mik siko dulu, yo lah. Bapacu kamari, yo lah. Ha, itulah anak kanduang namo tu. Nyo kadang-kadang ibadaik kan nak awak anggap anak tiri. Padohal anak tiri nan ka manyalamaik awak, mamak jo apak-apak. Nan kanduang nan kecek awak, alun tantu nyalamaik awak lai. Aduh, kok pitih kontan taraso dek awak. Kok arato kanduang taraso dek awak, nan ibadaik kito anggap sabagai anak tiri. Padahal ibu bapak, anak tiri nan kito anggap ko, yang akan manyalamaik kito nanti di kampuang akhirat. Iyo, Bu? Iyo, Mamak? Alah tu, nampak jambo lai. Nan balari ko. Ngaji lamo, dia lah, bagi urang kawak. Ang lamo na ngaji je. Lah, kaum muslimin dan kaum muslimat, kito baliak ka pokok kaji. Yaitunyo antaro syukur dengan sabar, iko yang paralu kito terapkan dalam kehidupan awak, agar iman awak ko kokoh. Kok nan syukur tu lah bakecekan tadi. Ana basyukur ko, angkuik jo lah batang tubuah ko baibadaik lah basyukur awak mah. Sudah tu alai, sabar. Baa nan saba ko, amak-amak jo apak-apak. Ketiko awak diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala, apo pun ujiannyo. Kadang-kadang awak manganggap ujian Allah ko kan kekurangan ato jo nyo. Panyakik tibo, bansaik datang, usaho mulai macet, wah, diuji na den itu nah lah. Nah, itu. Tapi kadang-kadang ibu bapak, lebih bahaya ujian Allah ko arato banyak, Mak. Usaho mamubuik naiaknyo, rasaki jan disabuik lai, Pak. Ujian, kalau kito ndak hati-hati, Mak, banyak siko kito KO-nyo. Sebab, Mak, ado sahabat ibu-ibu, apak-apak, jo bansaik diuji tu nah lah nyo lolos. Sia namo, eh? Sa'labah. Di nan Sa'labah ko, Pak, wakatunyo bansaik, sumbayang kalimo wakatunyo baimam. Baimam tu. Ndak ado pernah absen tu. Kalimo wakatunyo full Sa'labah ko beribadah, solat berjamaah jo Nabi Muhammad. Di baa lai, dek bansaik iduik mah, kebiasaan Sa'labah ko, Pak. Setelah mambaco salam Nabi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nabi mambaco Allahumma antas salam, Sa'labah Allahumma antas jalan. Mangabuik lari pulang. Sa'labah lah. Dah sumbayang tabang buah lagi. Dah sumbayang tabang buah lagi. Jadi baa lai mamak, sakali duo kali dipabia dek Rasulullah. Lah acok bana nampak dek Nabi Muhammad, ditanyo, "Wahai Sa'labah, iyo baa angkau, wah? Sudah sumbayang tabang ambuah pulang, ha, nan bakaja. Badoa gai lah, bazikia gai lah." Dijawab dek Sa'labah, "Dek junjuangan, wahai Rasulullah, nan sabananyo ambo pengen bazikia, batalia bagai. Sudah assalamualaikum warahmatullah, suok jo ka kida, ambo pengen berzikir, wahai junjuangan. Ambo pengen baco tahlil, ambo pengen berdoa kapado Allah. Tapi baa maganyo, wahai junjuangan, mangkonyo ambo tagageh pulang. Urang rumah ambo manunggu di rumah. Kain saruang yang ambo pakai ko, dinantian dek bini ambo di rumah." Padahal lah ka bansaik tu. Kain saruang ciek baduo sumbayang. Tiado amak nan sabansaik tu. Jo laki ciek kain saruang ganti-ganti makai. Laki sumbayang lo tu awak lo lai. Malah tu. Mamak kadang satinggi ko saruang di alamari, ya. Lah talaki basakan ka urang dek. Manga ado urang-urang saruang nyo banyak, sakan ka urang. Ko ndak, lah panuah alamari dengan saruang tu, ayo, ayo, bali tigo. Mak bisuak ko, Mak, sakan ka urang lai. Babanyak ni saruang tu, geng urang-urang miskin. Yo, Bu? Di ma lai, Mak? Salabah ko kabiasaannyo, tamanuang Nabi. Oh, takah tu salabah. Ruponyo angkau pulang tagari tu dek mangajan kain saruang untuak bini, iyo junjuangan. Ko ndak lah. Jikie lah ambo dulu nyo. Ha, lah barageh pulang. Ha, tamanuang Nabi. Saluak lo Nabi magareh salabah ko. Jadi saking bansainyo, dan saking miskinnyo, takah tu ibu-ibu bapak-bapak. Jadi pada suatu hari, salabah ko ndak talok di bansaik dia lah. Lapor ka Nabi, "Ya junjuangan, iyo salabah. Dek lah latiah na ambo di bansaik ko. Tu, Pak, doaan ka ambo ka Allah, wahai junjuangan, supayo ambo jadi urang kayo. Banyak pitih ambo. Kayo ambo ne." Nan kato Nabi, "Wahai salabah, iyo. Nan sabananyo ibaraik bababan, wahai salabah. Sangenek baban tapikua dek awak, banyak tapi indak taangkuik, ancak saketek." Ah, yo, mintak kayo lo lai. Iyo tu junjuangan, iyo. Ha, iyolah, pulang salabah ko. Iyo lo mah. Sangenek baban taangkuik, banyak nan tapikua, kana guno eh. Iyo ndak? Ha, manuang lo salabah ko. Iyolah. Tahan lo mah deko. Padahal lamo eh, saminggu lo tahan inyo. Lah, tamui Nabi lai, junjuangan, lah ambo pikian patang ko ah. Sangenek baban taangkuik, alhamdulillah, banyak nan tabawo, ndak ado guno eh. Iyo tu junjuangan. Tapi alangkah baiaknyo, ya Rasulullah, ambo jadi urang kayo. Kok jadi urang kayo lah ambo, eh, junjuangan ah. Sumbayang limo wakatu ambo bajamaah, ambo angkuik bini ambo ka musajik lai. Nan biaso ambo sorang jo nan kini ambo bawa bini ambo lai. Aduh, kano kin saruang lah cek sorang. Ah, nan kato Nabi, "Wahai salabah, nan sabananyo bisuak alun tantu tu lai. Nan kecek angkau bisuak angkau jadi urang kayo rajin baibadaik, kadang-kadang lah kayo mangkonyo lalai baibadaik. Ca bansaik ko awak, sungguah awak baibadaik." Iyo tu junjuangan. Iyo, ambo kan lah kayo ge. Caliak angkau salabah kayo ambo. Ndak. Ha, tu alun pikia lai. Kayo juo dimintak, ambo ndak kayo doh. Kadang kekayaan ko malalaikan kito dalam baibadaik salabah. Dek mete tuang piti, mete tuang ameh, oto alun pulang 13, ha, sumbayang lalai. Ancak lah madeko jo. Ambo kan ndak kayo, eh, salabah. Iyo, ndak kayo nampak di ambo tu. Ha, tu alai, pulang lai, kayo jo dimintak. Ayolah. Ha. Nah, dia salabah ko, iyolah dia mamanuangnyo. Bara lo lamo taloknyo mamak jo papak, saminggu lo nyo. Lah saminggu, tamui Nabi dia. Dek junjuangan. Yo lah ambo pipikian, patang ko lah saminggu lo lamo eh. Iyo, kadang-kadang kayo, kadang malalaian awak. Tapi junjuangan. Ha, ko lewat. Doaan juo lah ambo ko lah jadi urang kayo. Seandai ambo jadi urang kayo, eh, junjuangan. Ambo jadi urang dermawan. Ambo urang randah ati. Ambo akan manyantuni anak yatim. Ambo akan mangaluarkan zakat. Ambo rajin beribadah. Solat berjamaah ndak pernah ambo lalaikan. Urang rumah ambo ambo angkuik untuak solat berjamaah. Seluruh urang miskin di kampuang ko ambo santuni. Ambo kaluarkan zakat ambo, ya Rasulullah. Iyo bana tu salabah. Iyo. Sabana, iyo bana junjuangan. Janji? Janji. Sabana? Iyo. Deal? Deal. Ha, kironyo iyo. Didoaan dek Nabi Muhammad salabah ko jadi urang kayo, Mak. Namonyo Nabi yang mandoaan, tantu, Mak, Nabi ko kandak e babari, pintak e balaku. Ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam. Kalau Nabi yang mamintak, jarang ndak dikabulkan Allah. Dikabulkan Allah sadonyo. Alah sudah dibaco doa, diagiah modal dek Nabi. Wahai salabah, yo. Kini angkau lah ambo doaan ka Allah jadi urang kayo. Ko ambo agiah taranak, baok pulang. Agiah kambiang. Duo ikua. Tino sikua, jantan sikua. Alah, wah, wah, dah angkuik pulang. Namonyo Allah yang maagiah kandak, mamak jo apak-apak, salabah ko yo. Nan kambiang ko, Mak, dalam ituangan sabanta, cungkulik mangarayuk mangambang. Bakambang-biak. Tiok sabanta baanak, oh, kamba-kamba juo anak. Namonyo Allah bakandak, Mak, tantu iyo murahnyo. Sampailah salabak ko lah baribu taranaknyo, Mak. Ah, ruponyo iyo juo kecek Nabinyo. Dek karano lah sibuk mauruih taranak kambiang sagalo macam, ibu bapak, sumbayang lah mulai talaik. Nan biasonyo salabak alun mangawang kabang lai nyo lah dalam musajik. Kini mak baru kamaik baru tibo. Lah mulai lalai ko, ha. Nan biasonyo alun wakatu masuaknyo tibo. Nan kini lah kamaik ko bilang, maknyo baru tibo baru. Lah mulai lalai. Solat nan biasonyo di awal wakatu sumbayang baimam dapek takabia nan partamo. Nan kini dek ulah mauruih taranak banyak ibu bapak, alai lah dulu imam barunyo si Sa'labah ko maikuti. Makin ari mamak jo apak-apak nan Sa'labah makin lalai sumbayangnyo. Alai, makin lalainyo. Nan biasonyo sumbayang baimam ko panuah kalimo wakatunyo dek Sa'labah ko, Pak, Bu. Nan kini dek ulah mauruih arato kambiang lah baribu banyaknyo, sainggonyo Sa'labah luhua jo asa sumbayang dakek taranak sajo lai. Dangkuik piak sumbayang lai. Ha. Lah, main luhua lah dakek kambiang sajo lai. Sumbayang asa dakek kambiang sajo lai. Anyo, magrib, isya, subuah lai bajamaah juo. Makin lamo mamak jo apak-apak, makin lalai Sa'labah ko. Sampailah ibu-ibu apak-apak kalimo wakatunyo, Sa'labah ndak talakik solat berjamaah lai. Ah, dek saking banyak kekayaan yang Allah agiah ka inyo, mak, taranak baribu-ribu banyaknyo. Sainggonyo sumbayang lah kado ibu apak ndak pai ka musajik, tamanuang Nabi magagai. Ah, nan kecek Nabi, "Kasihan angkau, wahai Sa'labah. Ya wailai Sa'labah. Kasihan angkau, wahai Sa'labah. Dulu bansaik sumbayang baimam kalimo wakatu. Kini lah diagiah kakayaan dek Allah, ndak talakik sumbayang baimam lai. Kasihan angkau, wahai Sa'labah." Jadi, mamak jo apak-apak, jan dek kayo mangkonyo awak rajin baibadaik. Kadang-kadang awak takatun dek kayonyo lah ambo tu nan lah. Ni dapek rami sang tungku, ah. Iko diagiah tu nan lah, Mak. Ongeh tibo, takabua datang, ota awak maninggi, duduak lapau, lutuik tagak sabalah. Banyak urang, Pak, diagiah kayo mangkonyo sombong. Iyo nak? Urang kalau kayo tu ota gadang. Bina siko urang kampuang ambo. Urang ni pandang salah mato nye. Yo nah, banyak mamak jo apak-apak urang kayo ko nan gadang-gadang ota, nan sombong. Nya tu, banyak. Wajar lah dek kayo nyo ota gadang nye. Nan paliang banci tu nan lah, ba. Alah, bansaik ota gadang lo. Ko paliang banci tu nan lah. Yo, oh, bansaik ota gadang lo. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Akie balai, Mak, Sa'labah ko makin ari, makin lamo, makin cayie, Mak. Ba cayienyo. Tibo lo masonyo mangaluan zakat, Pak, Bu. Dek karano taranaknyo lah bakambang biak, tu tibo masonyo mangaluan zakat lai. Ha, nan kato Nabi Muhammad ka sahabaik nan barampek, Abu Bakar lo. "Wahai Abu Bakar, iyo, Sa'labah taranaknyo banyak, minta zakat." Di zaman saisuak, Pak, Bu, wakatu Nabi iduik, zakat ko mamintak. Kalau kini indak kesadaran awak. Dulu tu bajapuik mamak jo apak-apak. Tapi kini zakat ko kesadaran diri kito. Kalau awak sadar tu milik asnaf nan salapan awak kaluan. Tapi kok ndak sadar awak, lantuang jo lah hak urang tu. Ndak lamo lai tu nan lah tu, Mak. Kalau hak asnaf salapan tu kito makan, sabanta dek Allah beko mahabian kekayaan kito. Iyo, Bu? Ado kejadian, Mak, ndak babaco daerahnyo tu. Kalau tentang dermawannyo, ndak ado kabandiangnyo tu. Diado jo di kampuang ko acara 17 Agus, Ko urang maulid Nabi, manga jo lah mamak urang minta sumbangan, ndak ado tak diagiahnyo. Sanagari urang marasokan kekayaannyo, nyo dermawan. Tapi ibu bapak, pernah pada suatu hari ibu bapak-bapak, pabriknyo anguih tapanggang di Jagomerah. Bara kekayaannyo nan punah, Pak, Bu, 2 miliar. Anguih pabriknyo manjalang subuah masuak. Di baa lai mamak jo bapak tapikia-pikia dalam ati. Baa mangko bisa anguih tapanggang pabrik. Ditanyoan ka Buya, "Oh, lai pernah mangalua zakat?" "Ndak ado doh, Buya." "Sadakah?" "Tu ari." "Dermawan?" "Sakampuang urang masuakan." "Tapi baa, zakat ndak pernah." Di baa nan zakat ko manjago arato awak, mamaliaro arato awak, dan manumbuahkan arato awak. Katiko kito ndak mangaluakan zakat, bararti kito mamusnahkan arato awak. Ha, baa lai mamak. Akhirnyo sadar, tibo, insaf pun datang, iyo ndak pernah mangaluakan zakat salamo ko doh. Ikolah, salaba zakat tu lo. Taranak lah baribu banyaknyo, disuruah sahabat mamintak zakat, a nan kato salabah. Oh, ndak bisa doh Abu Bakar. Arato-arato den, aden nan bausawoan, mangaluang mintak-mintak. Ha. Abu Bakar ditulaknyo. Umar bin Khattab ditulak. Sampai sahabat barampek, ibu bapak, pai mamintak zakat ka salabah ko, satu pun ndak ado nan nyo agiah lah. Ha, di siko baru berang Nabi lai, ibu bapak-bapak. Yang pado akhirnyo, salabah lah lupo kulik jo kacang. Kacang lah lupo jo kuliknyo, lah lupo diri, lupo daratan. Awak bansaik dulu, kini kayo, lupo awak di bansaik awak saisuak. Kini jadi nan kayo, onge tibo takabua datang. Ndak amuah mangaluakan hak pakir-pakir miskin. Alai, nan pado akhirnyo ibu-ibu bapak-bapak, nan salabah ko jadi hancur. Taranaknyo mulai mati sikua-sikua. Sikua duo, tigo, ampek, limo, mak, sampai bangkrut salabah ko baliak. Sampai sabansaik-bansaik manintiang baliak mamak jo apak-apak. Nan taranaknyo banyak yang habih mati. Lah bansaik manintiang ibu apak baru takana ndak mangaluakan zakat. Ditamuilah sahabat. "Oh, Abu Bakar, ambo pingin mangaluan zakat, makannyo lah zakat tu diang," kato Abu Bakar. Sampai mamak jo apak-apak, salabah ko bansaik sabansaik-bansaiknyo. Aduh, wakatu miskin ibu apak nyo lolos dalam ujian Allah. Katiko nyo jadi urang kayo, inyo gagal diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ako dapek awak baandanyo. Ketika miskin awak diuji oleh Allah, awak lolos. Ketika awak diuji oleh Allah dengan kekayaan pun awak lolos menjadi hamba Allah awak andahnyo. Ako yang ujian Allah ko mamak jo apak-apak. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Sabar. Bagi kiro. Lai bisa awak malaksanakan tu? Insya Allah, mudah-mudahan ni nak. Palung lah ngaluan tu. Sabar ko, Mak, tigo tingkatannyo. Yang partamo tingkat King of King, yang paling tinggi tingkatannyo. Ah, contohnyo, sabar awak andahnyo. Sabar yang paling tinggi kelasnyo, tingkatannyo adalah sabar ateh taat. Ah, contohnyo, mamak jo apak-apak sabar ateh taat. Umpamonyo, mamak merutikan suatu ibadah. Taruhlah solat duha. Imam duha ko ndak pernah awak tinggaan tu. Sasampi-sampi balai anak rajo lalukan juo. Barabana kasibuak awak mauruih dunia, pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Sumbayang duha ko tetap kito laksanakan walau hanya dua rakaat. Pada suatu hari, mak, lah rutin kito mangarajoan, pado suatu hari tibo malai awak. Yo bana sagan Allahu Rabbi, tamu tibo talamo lo rumah awak. Ka dikarajoan ko, akhirnyo malai. Dek maleh awak malaksanakan solat duha, mah, akhirnyo awak gagal, ndak terlaksana solat duha tu. Berarti kito ndak saba ateh taek lah. Baa sabanyo, walaupun baa bana malehnyo ati awak, awak terobos maleh ko, awak laksanakan solat duha ko, itu namonyo kito lah lolos sabar ateh taek. Yang tajwid dekat dio. Yang tajwidnyo biasonyo, bia jo mato takantuak, takantuak awak sumbayang juo. Dingin Allahu Rabbi jago pukua 3 parak siang, mah awak bangun. Awak laksanakan solat tahajud walau dua rakaat. Lah sakian lamo awak malaksanakan solat tahajud, ndak pernah putuih doh, mah, jo apak-apak. Pada suatu malam, yo bana maleh bakalabiahan bana. Kuok baapi-api, badan latiah leno-leno. Yo bana sagan awak rasonyo ka jago, Mak. Seandainyo ndak jago awak, ndak terlaksanakan solat tahajud awak, berarti kito ndak saba ateh taek lah. Ketiko awak bisa malawan maleh awak tadi, jo takantuak, jo dingin awak lawan sadoalahnyo, awak pai bauduak ka kamar mandi, awak laksanakan solat tahajud, itu namonyo kito lah saba ateh taat. Ko nan paliang tinggi saba ko, Mak. Jam bara matihnyo, Buya? Pukua 4. 4.30 lai, lai, Buya. Oh. Kina labiah janyo. Yo. Kalau 4.30, kadang-kadang waktu pajar lah masuak. Iyo, Bu? Jadi, ko kaji ko, saba ateh taek ko, ko nan paliang tinggi kelasnyo ko. Maco nan bulanyo tu, Pak. Pelaksananyo tu sia yang paling yang bisa lolos? Nabi Muhammad sia tu nyo. Nabi Muhammad ado dinyo tu, Pak. Angku, kalau sambayang duha tu panjang anu? Hah? Panjang anu duha tu? Bako malu karajo lai. Ah, lah sabaik ko. Yo, karajo lah sudah ko lai. Paling kurang duo rakaat. Sabanyak-banyaknyo 12 rakaat. Kalau sumbayang tahajud, tidak ada batasan. Sekurang-kurangnya dua rakaat. Ah, cubo sudah ko lai. Ha, lah duo lai, yo. Mana tantu lah, Mak, lah. Ah, bayang ko ndak tantu, duo ni alih dah. Hah? Antu turang wa ko? Ayo, dio dah parindak. Cuman yang nan saba ateh taat ko, Mamak, suatu ibadah nan lah rutin. Yo, jam 7, 7.30 lah ado waktunyo sampai pukua 11.30. Ha, panjang, duha tu panjang waktunyo. Yo, walau teko ulama nah. Mangalih dipikian bari, itu awak salah ciek. Kalau tibo di untuak ibadaik, ukuran ka ekonomi. Ka sawah dari pagi sampai patang talok, sumbayang duo rakaik, barek. Naneh lah awak tu. Ah, sudah ko kito kajo lai, nah. Iyo, mamang takatu, perbandingannyo ka rapek mamak jo apak-apak, untuak mangaja dunia jo akhirat, ado studi banding danyo. Baa studi bandingnyo, ka sawah mak jam 8 kito lah start tu. Mungkin basiang lado, batanam bawang, manyabik padi, batanam jaguang, maambiak kopi, sagalo macam lah. Dari jam 8 sampai beko pukul 5 sore mah, awak talok mangarajoan. Tiok ari malahan awak karajo tu. Tapi sumbayang duha 5 minik tu, baik lah awak suai. Iyo ndak? Lah, sudah tu ibu-ibu, bapak-bapak, sabar yang nomor duo tingkatannyo lai. Kelas ni nomor duo nyo tu lah, lan tadi nomor satu tu. Kelas yang nomor dua tentang sabar ko, ibu-ibu, bapak-bapak, contohnyo adalah awak disakiti urang nyo bapanjang aja nyo. Awak diniayonyo, ko sawah awak kadang-kadang di pokok-pokoknyo aia. Tangah malam kadang-kadang diuntuanyo aia pamatang sawah awak. Ko lalu di parak awak laduak kadang dibongkanyo. Taranaknyo kadang dimasuaknyo ka sawah awak, ka padi awak. Iyo ndak? Atau awak disakiti bakapanjang, awak dipaburuan sakalian kampuang, awak dipabunyiangnyo, nan indak-indak dibaco-baconyo ka urang, ndak kajo awak dikeceknyo. Anyo, saba awak. Ukurannyo awak baleh lo sakik ati awak ka inyo. Tapi kito tahan diri awak tantang itu. Ako saba yang nomor duo. Ha, itu. Ha, itu mangkonyo amak baraja mangaji lai. Ha. Ha, tu nan awak kaja. Kalau lai gaek ko bisa buik mah. Awak gaek-gaek ko awak mangaji lai, awak mangaja tingkatan derajat di mato Allah lai. Ndak urang banyak juo ka dipikia lai dah mah. Umua lah sakian. Nan niamanyo, ndak lo sadatia jo awak ka mamalian sakik ati awak tu. Ko saba yang nomor duo. Nabi Muhammad yang lolos tu ni, Mak. Dipungkang dek urang jo batu, Mak, badarah kapalo, eh. Ndak amuah Nabi buah pak mandoan urang tukang pungkang tu cilako tu. Malah nyo doaan, "Ya Allah, panjanglah umua, murah rasaki, eh, sehat, eh, badan, eh." Ko tibo doa, Pak. "Ya Allah, tembak patui lah paja tu, Pak." Awas tu, awas doang ka tu lah supayo tembak patui urang tu. Buliah lah. Nabi Muhammad ibu bapak katikonyo hijrah ka negeri Taif. Nyo bawo sahabat Zaid bin Harisah, Mak. A namonyo mohon bantuan kapado urang negeri Taif untuak manolong Islam. Barangkeklah Nabi ko jo sahabat Zaid bin Harisah namonyo. Tibo di negeri Taif, ditamuilah pemuka masyarakat ko, congko kini angku datuak nagari tu. "Angku Datuak, yo. Ambo Muhammad." "Dari ma kau, wahai Muhammad?" "Dari Makkah." "Manga kamari?" "Ambo mohon bantuan kamari, wahai Pak Datuak." "Nah, tu. Ambo lah takapik bana di Makkah. Ruang dan waktu lah makin singkek di ambo, ambo lah bak dimusuhi dek urang-urang. Tujuan ambo kamari, wahai Pak Datuak, mohon bantuan ambo, ambo mangambangkan Islam." Nan kato Pak Datuak, "Oi, tu tujuan angkau kamari, wahai Muhammad, untuak mintak tolong tantang pakaro Islam?" "Iyo, Pak Datuak." "Kalau itu tujuan angkau kamari, wahai Muhammad, ndak ado wakatu den deh. Kalau tu tujuan, wahai, ndak ado wakatu den dah." "Ayolah, kato Pak Datuak, yo malah. Pailo ka Angku Datuak cek lai." "Samo lo nyo, kalau untuak bantuan tantang Islam angkau kamari, wahai Muhammad, tidak ada waktu ambo." Lah duo pemuka masyarakat. Cai cek lai, Mak. Lah tigo angku datuak pemuka-pemuka di nagari tu, ibu bapak. Namun, a katonyo, "Kalau angkau datang ke sini, wahai Muhammad, tujuan anda adalah untuk menolong Islam, tidak ada waktu saya." Akhirnyo, Mak, Nabi pulang jo tangan ampo. Dalam parjalanan pulang manuju nagari Makkah, ibu bapak, angku datuak nambah tigo ko nyo kumpian masarakaiknyo. "Oh yuang, oh piek, sagalo urang kampuang. Muhammad kamari baduo jo sahabat mohon bantuan Islam. Jan ditolong, nan kini nyo ka babaliak ka Makkah. Tolong kalian ambiak kayu, ambiak batu, pungkangi indak bi mati." Sainggonyo mama jo apak-apak sakampuang urang mamungkang Nabi Muhammad ko. Jo batu, jo kayu. Jadi Zaid bin Harisah ko, mamak, takuiknyo Nabi awak ka mati. Sagalo batu nan tibo, Mak, ditapuak di Zaid. Sagalo kayu nan tibo nyo tampa. Malah ka tananti baratuih batu nan dipungkangan kayu, Mak. Sainggonyo nan Zaid bin Harisah ko sajak di kapalo sampai ka pua kaki, Mak, lah bakubang darah. Nan Nabi awak dari pinggang ka bawah nan luko-lukonyo, di pinggang ka ateh lai indak baa-baa doh. Manangih Zaid bin Harisah, ibu bapak, mancaliak junjuangan kito, kakinyo lah badarah. Alai dek saking ibonyo ati Zaid bin Harisah mancaliak Nabi Muhammad ko kakinyo lah bakumur darah, mandoalah Zaid ko kapado Allah. A doa Zaid, Ya Allah, ya Rahman. Yo bana urang nagari Taif ko nyo. Kami kamari jo Nabi Muhammad, ya Allah, tujuan mohon bantuan tarhadap Islam. Kok ndak ka ditolong, indak malah. Tapi malahan kami dilempari jo batu jo kayu, ya Allah. Ndak ka ditolong, ndak usah. Tapi baa mangko dipungkai kami jo batu ko, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, tolong turunkan azab ka nagari Taif ko ah. Sagalo masyarakat siko ko ah, punahkan dan binasakan. Turunkan azab yang dahsyat ka nagari ko. Nabi Muhammad nyo ndak nyantuk sonyo, Mak. Ndak diaminkan dek Nabi dah. Ditanyo dek Zaid, "Junjuangan, iyo. Baa mangko ndak baaminkan doa ambo?" Nan kato Nabi, "Wahai Zaid, kalau bantuak tu bunyi doa angkau, wahai Zaid, takkan pernah aku aminkan." "Baa mantun, junjuangan, salah doa ambo?" "Iyo. Salah doa angkau mah. Tukalah doa jo nan rancak, akan kuaminkan." "Tu a doa nan rancak, wahai junjuangan?" "Doakan masyarakat ko, Allah turunkan hidayah." Baru mandoa Zaid lai, "Ya Allah, ya Rahman, turunkanlah hidayah ka masyarakat nagari Taif ko, ya Allah. Panjangan umuanyo, murah razakinyo, gapuak-gapuak badannyo. Tunjuak juo lah ka jalan nan bana tu nan laui. Amin," nan kecek Nabi. Ko lah mamak luar biasanyo junjuang awak ko. Ketika doa mancilakokan kaum nagari Taif, ndak akan pernah Nabi mengaminkan. Ketika mendoakan masyarakat ko turun hidayah, mamak, rahmat yang melimpah, baru diaminkan dek Rasulullah. Mangkonyo Nabi Muhammad ko King of King, raja dari persekian nabi dan rasul. Kenapa demikian? Nabi ndak pernah mendoakan cilako kapado musuhnyo. Awak kadang-kadang ko tasakik ati awak dek urang, tangah malam mamana ka Tuhan Allah. Tuhan Allah. Eh, si anu tu jahek bana nyo, Tuhan Allah. Tuntuang ka mati sabalah juo lah paja tu, Tuhan Allah. Ko awak namonyo. Eh, Tuhan Allah, eh, paja tu iyo mangayangik nah kajonyo. Jilatang miang dalam kampuang. Pancilo alau Rabi, ya Allah, tembak jo patuih. Tu awak. Nabi ndak amuah mandoa bantuak itu. Ako contoh toladan untuak awak. Eh, Nabi tu parjalanan iduiknyo kawa contoh, Mamak. Iyo, Bu? Ko tasingguang ati dek kawan, nah, lantinan ngan urang ka awak. Ha, kadang-kadang jadi pantun, ko ndak lalu dandang di aia, di gurun ka di tanjakan. Ko ndak mungkin sacaro lahia, di batin ka di daluan. Den gaden sawah den salupak. Den lupaan ka dukun kini. Dah mati baja tu. Yo, Pak. Ko awak madenyo ko banyak akhlak awak yang seperti itu. Kalau kito lari ka kaji, mamak jo apak-apak, ndak buliah. Contoh Nabi Muhammad. Bayang, Mak, Zaid bin Haritsah sajak siko, mamak, lah cabiak-cabiak ka di batu, mah. Nan Nabi dari pinggang ka bawah ko, Mak, lah bakubang darah lo. Bara tu di palupuak matonyo urang tu nampak jahek ka inyo. Namun nyo mandoakan kapado Allah, agar Allah turunkan hidayah ka dalam hatinyo. Babeda jo Nabi Nuh. Nabi Nuh, Mak, dek mada kalengkangnyo urang kapia. Ndak talok mauruih lai. Bakadang ka Tuhan Allah lai. Yo, baa lai Nabi Nuh, ko mada lo umaiknyo lai, Mak. Nabi Nuh ko tamasuak umaik nan paliang mada dapek dinyo. Ai, dek madanyo, bakadang ka Tuhan Allah lai. Ya Allah Tuhan, ndak talok dek ambo lai tu nah lah. Urang kapia ko mada-mada, bunuah sadoe mamalak. Ha, tu Nabi Nuh. Nabi Muhammad ndak mode tu mainnyo. Ah, mangkonyo derajatnyo Nabi Muhammad ko ndak ado bandiangannyo. Nyo lolos, Mak. Dari 24.000 urang banyaknyo nabi dan rasul, inyo yang lolos, ibu bapak, manjadi raja nabi dan rasul. Penghulu sagalo alam, ikutan sagalo nabi. Aduh, akhlaknyo tu mampaliang rekor baliau. Sipaik nan paliang manonjol di Nabi Muhammad ko, Mak, sipaik halim. Bu. Oh, sipaik nan paliang manonjol di Rasulullah ko sipat halim. A makna halim tu? Sayang ka musuah. Yo, Bu? Baa tu bisik-bisik, Mak? Oi. Baa bisik-bisik? Minum beko, minum tu. Kaji lu. Amak-amak ko, ambo kalau lah minum kopi, Mak, ambo ka bawah lai. Kanji lah, ambo mano ambo tahan, salero ambo ko. Oh, mangecek ko minum je, putiah ambo minum ko. Suaro bi. Iko saketek lai. Saketek lai 10.30. Saketek lai kaji kito, kito selesaikan. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jadi, kito bausaho lo awak manyontoh Nabi, agar kito bisa memaafkan musuah-musuah awak, urang yang jahek ka awak, urang yang manyakiti awak, urang yang menzalimi awak, urang yang manipu awak, kok dapek awak doaan kapado Allah, agar Allah turunkan hidayah ka dalam hatinyo. Ah, tu baru ko nilai awak di mato Allah. Iyo, Bu? Jan pernah lo amak-amak malapeh sakik ati awak ka urang. Kalau Buya Amiruddin, Mak, Buya Katialo, wali Allah kiramaiknyo, basuo di ambo, Pak, Bu. Maso ambo ketek-ketek dulu, kadok kapalo ambo ko, ambo minta ambuih. Buya, ambuih kapalo ambo ciek. Minta pokok ma ka baliau, maso bali iduik, bali garam, bali lado. Ha, Buya, awak bali garam, Buya. Ha, bagian piti ka Buya agak 1.000. Ha, beko diagiah di Buya ka ateh sarati rumah adaik tu ciek. Ditungkuinyo jo karateh tawainyo. Ha, ko, bali garam. Bali lado. A namonyo, Mak? Bali garam jo bali lado tu. Dibali pokok ka Buya namonyo garam jo lado, Mak. Namonyo tu, kok lado nan dibali supayo ndak padeh kaji awak. Kok garam nan dibali, masin kaji awak di urang. Atu Buya Katialo, Mak, kiramaik anak murid di Angku Sidi Kiramaik. Kalau baliau tentang awak disakiti urang ko, umpamonyo awak disakiti urang, awak diniayo urang, awak pengen lo malapehan awak diniayo urang tu. Nan kalau Buya mangeceannyo ibaraik anjiang je nyo. Baa anjiang? Kalau awak digigik anjiang, nan anjiang jan digigik lah. Awak digigik anjiang, awak gigik lo anjiang tu, berarti samo je nyo nyo. Tu Buya ngecean tu. Jadi kalau awak digigik anjiang, anjiang tu nyo gigik lah. Bialah awak digigiknyo. Kalau awak gigik lo nyo, Mak, badulu kurian namonyo. Nah, tu Mak ndak ngarati, Mak, tu dah. Nah, tu ndak mangarati, Mak, namo kiasan basonyo tu. Ayo. Nah, tu kiasan baso ndak ngarati, ndak paham namo tu. Bukan malakak anjiang mah maksudnyo. Itu kan kiasan bahasanyo. Jadi kalau awak diniayo urang, urang tu jan niayo lo. Kalau awak niayo, samo je nyo tu nyo. Badulu kudian awak. Oh iyo, sawah awak dilapeh-lapeh kawan, tu sawah ko lah lapeh samo inyo tu nyo. Nyo banyak, ndak lo dilapehan sakik ati wak nyo, bia inyo manyakiti awak bakapanjangan. Kalau awak balian, barati samo je nyo. Iyo ndak? Ah, Nabi Muhammad siko rekornyo, Pak, Bu. Mangkonyo nyo kekasih Allah, dapek gelarnyo Habibullah. Aduh, iko nan indak tabandiang dek nabi nan lain. Bara banyaknyo kalau dalam carito sejarah, bara nabi ko, Mak. Nan dituntuang cirunto sakaruang kapalonyo. Sumbayang tu, ah. Ah, dalam sujud tu, Mak, dituntuang urang kapi ciek unto sakaruang. Beko Nabi bangkik dari sujud, ibu apak dikakeh dari para sahabat. Nabi ndak batanyo, "Sia tadi tu nan manuntuang ciek unto pulo ambo?" Nabi ndak pengen tahu lo sia urang nan bakarajo dah. Ko awak? Sia tadi tu? Sia no? Oh, dah no. Ni ma baja tu. Lah. Oh, kaya je lah diang, ya. Nan tantu sia diang ko deh. Ko dah wah, kan. Nabi nyo ndak pengen tahu lo sia urang nan manuntuang ciek kapalo, eh. Oh, dipungkang mak jo ka jamban angek satiok pagi, mak. Satiok subuah dapek jatah. Katiko urang tu sakik, ibu bapak, dapek kaba Nabi. Anyo, lansuang Nabi Muhammad bakaja ka pasa mak, nyo bali makanan cukuik-cukuik. Nyo antaan kabake urang tu, ibu bapak-bapak. Mangkonyo awak umaik Nabi Muhammad ko, awak mancari lo ka sinan kajaran kito, ibu bapak-bapak. Iyo, Bu? Satiok awak ko disakiti urang, dio nyo. Ado nan dikicuah urang, ado pitih ndak dibayia urang. Kok ka maminjam lunak gigi pado lidah. Di ma-ma ambo, Buya. Samulannyo. Wah, ado ibo ko. Lah. Jadi, ibu bapak-bapak, itu akan terjadi di diri kito. Iyo ndak? Ako akhlak. Pengen derajat mamak jo apak-apak ko tinggi di mato Allah, tolong kito pakai sipaik Nabi. Sipaik Nabi yang manonjol ciek ko, usahokan mamakai. Musuah-musuah awak jan kito doaan ka Allah cilako, tapi doa supayo nak panjang umuanyo. Yo, Bu? Yo, Mak? Mangguak-angguak ajo, Mak. Awak padandam namonyo. Apo dandamnyo? Tibo di balai, Bang. Tibo si anu tu ndak pernah tibo doh. Bisuak baliak kan labiah pai lo dah. Dialeh baru tu, ah. Mangaleh ka dialeh lah. Zikir ado jo takah tu. Pamoknyo si nan kalompok tu ndak pernah tibo doh. Bisuaknyo nimo, dia ndak pai lai deh. Patangnyo nampak apo preman tu deh. Dandam juo baru mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Saharusnyo ndak model itu doh. Kalau nyo ndak tibo, awak ndak tibo tu, tamuak dinyo nye. Tamuak dinyo tibo tu nye. Awak disakiti, nyo sakiti, samuak dinyo tu nye. Cuman dulu kudian tu nye. Dulunyo pado awak, kudian awak. Samo tu nye. Iyo, Bu. Mangkonyo dalam kitab Tafsir Jalalain, Mak, tentang si katil dan si maktul. Iyo, si katil dan si maktul. Bacakak urang ko baduo, Mak, jo apak-apak. Mati sorang. Nan doso urang iduik nan mati tu samo jo urang nan iduik ko nyo. Urang tabunuah jo urang mambunuah, yo. Iyo. Umpamonyo ambo cakak jo Angku Labai ko, contoh, eh. Jo Angku Labai, wang Angku Labai, yo. Cakak ambo inyo. Mau nan ambo baniaik Angku Labai mati. Nan Angku Labai baalam ambo ka mati. Ha, ambo cakak Angku Labai. Banang karapik, tinju, gayuang, ambiak kayu, eh. Ruponyo buluih ambo. Lu buluih ambo. Dapek nan sabana di Angku Labai ciek, ah, lalok, mati. Doso ambo jo Angku Labai samo tu nyo. Kalau mati ambo, wang. Badoso lah ambo samo jo Angku Labai nan iduiknyo. Baa mangko samo, Mak? Ambo lah baniaik lo ka mambunuah Angku Labai. Caliak dalam kitab Tafsir Jalalain. Jadi, urang nan bacakak tu, nan ma nan dulu mati, nan mati tu samo doso jo nan iduik tu nyo, Mak. Samo. Kok 10 doso, eh, samo 10 sorang tu nyo. Cubo. Dek nan mati ko nyo buluih baa lai. Nan tailan tinju ciek, kanai sabana lalok. Anak nan urang mati ko itu lo tujuannyo mah. Jadi, ibu bapak-bapak, itulah dalam kajian Islam ko nan sabana. Mendidik awak supayo awak ko jan punyo sifat dendam. Iyo, Bu? Nyo nandam-nandam lai ndak? Nandam-nandam na awak. Kadang ka tetangga dandam je tu. Ka dunsanak. Dandam awak ka dunsanak awak. Amuah awak mati, gai. Caci mancaci, caco mancaco, dandam ka sumat biaso sajo, sainggo indak sapo manyapo, di dalam kubua manapek sikso. Kok dandam diangkuik mati, Mak, dalam kubua kito disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kolah tingkatan saba yang nomor dua. Yaitunyo, ketika kito dizalimi, awak ndak pengen malapian sakik ati awak doh. Awak tahan, awak pulangkan kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Tingkatan yang paling randah, mak, saba yang nomor tigo. Semoga awak bisa manjalani dalam kehidupan awak, yaitunyo ketiko yang kito miliki diambil oleh Allah. Mati suami awak, mati istri awak, mati ande bapak awak, anguih tapanggang toko awak, balanta anak awak, mati minantu awak, dicilok urang padi awak 15 karuang. Ameh awak sarantinju, mak, dicilok dek kawan. Saba awak. Ko saba yang paling randah namonyo ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ino saba nan tatinggi tu ibadah. Iyo, Bu. Mama kadang-kadang ilang pitih satuih tu. Janjai. Janjai, wak. Iyo nak? Satuih pitih ilang, heboh. Apolai kok 2 juta. Apolai kok toko tabanggang senilai 2 miliar. Mungkin murilo awak dia. Banyak urang ibu bapak nan stres karano kehilangan harta. Banyak ibu bapak nan gilo dek bini mati. Alun nan ka gilo nak bini mati. Awak ka mati dulu nyo. Yo tak? Cai ciek lai nyo. Yo, mangai tu nan ka nantian lah mati mah. Yo, dah, dah. Ado urang takatu tu. Alah, dah ambo deh. Nyo mati baa lah. Ah, gantinyo. Nan paniang awak, mamak takatu lo. Mati laki awak nangih nah. Yo. Labiah dah laki ciek lai. Iyo. Pia beda lo, Mak. Urang padusi ko beda jo kami laki-laki. Ko kami laki-laki mati subuah tadi. Iyo. Sirah jo tanah pakuburan baru mak nikah padusi buliah nyo. Yo. Tibo mamak buliah lo. Yo ni uni-uni cibo lo. Sirah kubua lakinyo tu nikah urang buliah. Nan tian idah abih lu. Ah, namonyo, Mak, idah wafat namonyo. Di idah tu, idah hamil, idah kuru, idah wafat. Di urang padusi ko idahnyo tigo. Ado namonyo idah kuru, ado namonyo idah wafat, ado namonyo idah hamil. Kalau idah kuru, tigo kali suci. Baa tu? 3 bulan lamo. Sabab urang padusi ko nyo nak sucinyo dalam sabulan saminggu. Barati tigo kali suci, Mak, 3 bulan lamo tu. Baru abih idahnyo. Kalau idah hamil, laki anak lahia. Kapan idah tu terjadinyo? Katiko suami manyatokan carai ka bininyo. Ah, mangko di sinanlah mulai hitungan idah urang parampuan. Kok sadang hamil, bini dicaraian, tu mah laki idahnyo abih, laki anaknyo lahia. Wakatu dalam ndak baranak, idah kuru namonyo, nyo mancaraikan istrinyo. Ha, namonyo idah kuru, Mak, 3 bulan lamo. Alai, idah wafat yang terakhir, katiko suaminyo maningga. Mangko saurang parampuan nyo baidah lo namonyo, idah wafat namonyo. Bara lamonyo? 120 hari. Di idah wafat tu, Bu, 120 hari. Bara tu? 4 bulan lamo. Ah, dalam baridah tu urang padusi ndak buliah nikah tu. Umpamonyo idah hamil, laki anak lahia, ndak buliah nyo nikah tu. Tu mangkonyo kadang-kadang urang mangecek nikah hamil ndak buliah. Nan ma ndak buliahnyo? Katikonyo dicaraikan dek lakinyo wakatunyo manganduang. Ha, alun buliah nyo nikah lai tu. Nyo dalam idah namonyo. Kok nikahnyo haram hukumnyo. Ndak sah nikahnyo lah. Kini kan urang banyak ndak tantu dikaji. Kadang bacarai jo lakinyo, Mak, sabulan sudah carai jo laki dio ciek lai. Ado jo kabulnyo urang lain. Padahal idahnyo alun abih lai. Itu kan Ndak badoso doh, haram, ndak sah nikah dalam idah. Ha. Dalam cara hukum je lah. Tu paralu mangaji. Ko indak. Urang kini je lah apa-apa angku-angku ambo. Dak ado wirid, nah, tibo. Tibo buya, lalu ka dalam rumah. Ah, kaji ndak bilih limo diak. Sagalo macam lah dilangganyo. Ai penyo, bala banyak, wabah sambuah. Kadang wali jo kini, mamak jo apak-apak, banyak wali tu nan ndak sah. Ado namonyo wali pasiak namonyo. Ado wali pasiak ko. Seorang ayah yang tidak mendirikan solat, ndak sah nyo menikahkan anaknyo tu. Seandainyo paso juo menikahkan anaknyo, ndak sah nikah anaknyo. Tapi ndak sah kecek ambo tadi. Wali pasiak namonyo, Mak. Wali ko tigo lo, Bang. Wali mujbir, wali akrob, wali hakim. Wali mujbir ayah kanduang, wali akrab, iko mamak saudara dek nak daro ko, ko adiak, ko kakak, ko petek. Wali akrab namonyo. Wali hakim tu lansuang pak kua, sultan. Ado lo urang padusi ko mak nan puti wali namonyo. Sia urang padusi ko nan puti wali? Puti walinyo, wali akrabnyo putuih, wali mujbirnyo putuih. Seandai dinikahkan juo dek urang baduo ko sah, nikahnyo ndak sah. A namonyo perempuan yang putus wali. Ado lo urang padusi ko nan putuih wali, Bu, Pak. Iya, iya. A contohnyo. Sia contohnyo urang padusi ko nan putuih wali? Anak nan dulu bajak pado jawi. Ha. Dek bapacar-pacaran, ha, dek abi gali jo galitiak, dek kadok garah ka garah, dek guguyu, dek kadok garah, labiah malu. Kiwa lai. Takarajo karajo nan terlarang mak amilnyo. Kemudian anaknyo ko ibu apak padusi. Ha, nan padusi anak ko putuih wali namonyo. Kok panjang umuanyo, gadangnyo nanti, nikahnyo lansuang ka kantor kua, sultan yang manjadi hakim. Apa, Mak, kaji yang harus kito perbaiki? Banyak, Mak, ya, Pak. Mangkonyo kadang-kadang, awak rasokan ibu bapak penderitaan wabah bala ko, karano itulah banyak yang dilanggar dek masyarakaik. Ko nikah kadang-kadang wali ndak cukuik samparono. Kadang-kadang ado lo, kadang-kadang nyo lah talak tigo pulang juo. Ado itu. Lah carai tigo kali bini, hanyo pulang baliak. Ndak buliah pulang lo, bacindua dulu. Pulang jo dia. Ha, ko pulang dia. Bacindua ko nikah jo urang lain tu. Umpamo apak punyo bini. Yo. Apak carian bini apak tigo kali tu turuik. Lalu buliah apak pulang inyo lai lo. Ha, babini, balaki urang lain tu. Ha, tu caliak lo, kok lapeknyo lo, kok ndak lapeknyo, mangango yo apak lai. Ha, mangkonyo kadang-kadang tukang cindua tu seso urang bodoh tangguang. Urang cadiak mambuah, eh. Malah ko kanai lapeng ko je. Rugi lah den nyo, je nyo. Ai, pasu ijau je mato caliak lai. Mangkonyo kato urang tuo-tuo, Mak, jando kalau talak tigo tu nyo lah pakai bilih. Bai bilihnyo, rancak bana bantuak e. Pado itu je tu nyo. Tapi baa kok batambah rancak, karano bilih lah manghiasi. Mangkonyo apak-apak, jan cacarian bini. Iyo, jan carian. Kalau lapeh tangah nyo rancak surang je, baaka. Iyo, nak. Ha? Wah, alah, alah. Hati ko dia. Iyo, Bu. Lah, kaum muslimin dan kaum muslimat, disabarlah kito. Surahkan baa nan saba, kelas 1, kelas 2, dan kelas 3. Semoga tingkatan yang tigo tu bisa kito lewati, bisa kito lolos dari itu tu, baru kito ibu apak iman kito sampurno. Namun ibu apak harus lo punyo kunci. A kunci iman dan apo kunci ilmu. Iyo, Bu? Iyo, baiman awak, a kuncinyo? Bu? Iman baa lo kunci e? Yakin? Bu? Bu? A kunci iman? Saba. Jadi, kalau ndak saba, mak, berarti kunci iman ado lai. Ha, di baa saba ko kunci iman ko. Jadi, bah, kalau apabilo amak-amak ko lah bisa manahan saba, kalau Nabi mangecekan, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." Ah, maksud awak, jangan marah, jan berang, jan marabo. Nabi mangecekan tigo kali baturuik-turuik. Berarti saba ko apabilo kito lah bisa malaksanakannyo, ko lah salamaik, bah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jadi, kito baraja saba, mudah-mudahan kito bisa manjadi orang yang sabar, karano Allah mangato dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was shalah." Hai orang-orang yang beriman, tuntuik tolonglah suatu pekerjaan dengan sabar. Yo saba awak dipabanyak, mak-mak jo apak-apak. Baa mangko saba awak, sagalo macam terjadi di badan diri awak adalah Allah yang Maha Mangatur kasadoalahnyo. Yo ndak? Allah yang mambarikan saluruhnyo ka awak, mangkonyo kito saba sajo nyo. Kalau lah tahu Allah yang maagiah, ndak ado ibu apak, tetap awak sabarnyo. Karano kito tahu Allah yang mambarikan kasadonyo. Jadi, kalau kito duduak kaji ibu apak, insya Allah kito jadi orang yang sabar, baiak nan kelas 1, nan kelas 2, nan kelas 3, bisa kito lewati kasadonyo. Baru awak intan mutiara di mato Allah, ibu apak, baharago sangaik awak di mato Allah, kalau kito lah bisa malewati saba-saba nan model tu. Iyo, Bu? Iyo, mamak jo apak-apak, dicaliak ari, Pak, Bu, yaitunyo lah pukua 11 kurang saparampek. Namonyo mangaji, Mak, kaji indak akan pernah tamaik doh. Samakin mangaji awak, ado juo kaji nan ka dibukaknyo. Namun harapan ambo, sakali sabulan kito mangadoan pangajian, mak-mak jo apak-apak, tetap kito luangkan waktu awak. Yo ndak? Walaupun pai ka takantuak gai kamari, ndak baa doh, yang penting mangaji. Ha, jadi sabulan kito mangaji, luangkan waktu kito, kito jadikan ko sabagai ladang ibadaik dek awak. Semoga iyo Allah jadikan ladang ibadaik, mudah-mudahan bisa manolong kito di dunia, apo lai isuak di kampuang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi, kok ado kato ambo nan talonsong, muncuang ambo nan tadorong, maklumlah mamak jo bapak, kadang-kadang dek duduak di ateh kurusi ko ah, ndak disadari lah tadorong muncuang awak mangecek. Ha, kok ado seandainyo nan bakian tasintuah ati kito, tasingguang parasaan dek kato-kato, dari lubuak ati nan paling dalam, ambo mohon maaf kabake ibu-ibu jo apak-apak. Baa kiro lagi maaf, baa? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.